Evro gelekî dilxweş im xwendina xwe bi dumahî bînim li peymangeha taybet û ez zor spasiya dayik û bavê xwe dikim û pêşmergehên qehreman dikim û ez spasiya mamostayên xwe dikim ku zor zor harîkar bûyne digel me de. Pêşêxistina Kurdistanê. Gelek dilxweş im û ez gelek spasiya malbata xwe dikim û spasiya mamostayê xwe dikim û spasiya pêşmergeyê dikim ku li beraka cengî ne ew û em evro geştîne armancê xwe û hêvîdar im ku em bêne damezrandin çi li kertê giştî bî çi li kertê taybet bî. Rêkxistin û rêveberina li gihîştina daxwaziya cêbicî. Ku fêrbûn û xwendin û vekûnên zanistî dirust bike. Diketin bênayînî da baş bî. Jag heter Eva Ulin. Jag bor här i Göteborg. Vi står nu i Botaniska trädgårdens växthus. Vi kommer till den här parken ja, flera gånger varje månad, med, oftast med hela familjen. Och det gör vi för att jag är väldigt trädgårdsintresserad och här ute finns nästan, ja, nästan alla, det finns många fler än de växterna man kan tänka sig att ha i sin egen trädgård. Så då kan man gå hit, så kan man titta vad det är man behöver och vad man vill ha och så kan man skriva sin lilla önskelista. Moa Sjöqvist och vi går ofta hit för att titta på växter från hela världen och Tuva är speciellt intresserad av fiskarna. Vê gavê haliyen zivistan e. Pêdivî mesela kostirê ye, pêdivî şîrî ye, tiştê yanî germatî. Haliyen vê gavê ew ev tişte yê wextê wê ye. Xwedî seerê te dibaş in û tiştê mişe her tiştekî te vêtî heye û hemî tişt yanî erzan e jî hemî. Vî wextî xaseten wextê şîrî ye, nîskafî ye, kepencîno ye, tiştê to sal deh nexweş diçin, kostir e, mihelebî ye. Vî wextî ev tiştê wisa çidin. Tiştê tebîî gelek vî gavê xaseten rast e tiştê germ jî çi bes vê gavê tiştê tebîî jî gelek çi wekî şerbet a. Şerbeta pirteqal a û hinar a û gêzer a û sêva û tiştê wisa yê tiştê tebîî alem gelek hez dike. Yani ji gavê alem Ji ber xwe heşxwe kiriye yanî alem êşa ji ber vayê şekirê gelek a mişevî xaseten alem tiştê tebîî gelek vedixwe.